Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan titiang Pradana Adiputra, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane rahinane mangkin, Saniscara Kliwon wuku Krulut, tanggal 3 Januari warsa 2026. Inggih sane mangkin aturang titiang Orti sajangkepnyane. Pamiarsa, rahina suci Tumpek Krulut rauhe mangkin kasmertinin pinaka rahina tresna kasih, anutin budaya lokal Bali sane kamargiang nyabran rahina Saniscara Kliwon wuku Krulut. Galah punika dados silih tunggil pamargi nelebang ajaan Tri Hita Karana antuk ngamargiang yadnya madasar manah tresna tur asih. Tumpek Krulut nenten wantah kasmertinin pinaka rahina tresna asih majeng kramane, nanging taler majeng samian sane maurip. Tresna asih ring Tumpek Krulut taler kasmertinin olih krama Hindu Bali, mapaiketan sareng krama sane masuagina ring baga kesenian, sakadi sane munggah ring lontar Sundarigama, taler maosang Tumpek Krulut pinaka rahina suci antuk ngaturang sembah bakti majeng Ida Sang Hyang Iswara, pamekas sane mapaiketan sareng baga seni. Tumpek Krulut merupakan tumpek yang keempat dari enam jenis tumpek yang ada berdasarkan sistem kalender Bali. Kata Krulut berasal dari kata lulut, artinya tresna pisan, luapan rasa senang yang luar biasa. Jadi rasa ini dilakoni bagi mereka yang mempunyai profesi di bidang seni suara dan juga suara tetabuhan. Apakah itu seka arja, seka prembon, seka gambuh, seka drama gong, seka klentangan, seka gong dan sejenisnya. Jadi sumber sastranya adalah Lontar Aji Gurnita yang banyak mengurai, memberikan penuntun pelaksanaan Tumpek Krulut bagi para pelaku seni suara dan juga bagi pelaku seni tabuh. Oleh karena itu, bila dihayati secara mendalam bahwa perayaan Tumpek Krulut itu merupakan penciptaan rasa saling kasih mengasihi antara sesama manusia dengan sarana seni tetabuhan hasil ciptaan Yang Widi yang dapat menimbulkan rasa menarik dan memikat hati antara para pelaku seni juga pada para penikmat seni. Nepet ring rahina puniki, taler kapracaya kaanggen galah nambahin anak alit sane durung sida mabaos. Ketahnyane, banten sane katurang ring rahina Tumpek Krulut sakadi tipat gong miwah sane lianan sane kantun utuh, antuk sadurungnyane kamargiang upacara mabiakala antuk nyuciang tur nyicalang sakancan mala. Juliana, Bali TV. Pamiarsa, upacara sakral bebayuhan otonan kamargiang ring rahina Wrespati Pon wuku Kluwut, sane rumasuk tradisi manusa yadnya antuk mresihang angga sarira sekala niskala, anutin ring rahina embasnyane i manusa utawi galah palekadannyane. Bebayuhan rauh saking kruna bayu, sane mateges naur. Upacara mabayu ketah mapaiketan antuk naur utang, pamekasnyane sane mapaiketan sareng caturpat utawi kandepat, sane nyarengang ritatkala anake alit embas. Caturpat inucap inggih punika getih, lamas, yenyom, miwah ari-ari. Upacara puniki wantah matetujon antuk naur utang sapisanan cihna bakti. Upacara mabayu oton, ketahnyane kamargiang anutin galah embasnyane, anutin dresta Bali, kamargiang nyabran ngenem bulan apisan anutin kalender pawukon. Krama Bali pracaya, malarapan bayu oton puniki, krama sane mabayu sida kaicen kahanan sane rahayu, imbang saha pabersihan. Mangdane taler katepasin saking sakancaning mala tur sarwa kaon, satata kaicen wara nugraha tur nincapang rasa eling majeng leluhur. Ring pamargi inucap, sapisanan nunas karahayuan, nesat ripu tur nunas kasukertan. Tidak umum kita kenal ialah bayuh karakter, yaitu dari ini, dari apa, informasi Ida Betara Lebar, Ida Resi Sempidi, menyebutkan beliau mengkategorikan ada dua jenis bayuh untuk bayi, yaitu bayuh fisik dan bayuh karakter. Kalau bayuh fisik lebih cenderung kepada hari lahir sang bayi, sedangkan bayuh karakter yaitu mencari hari kepusat atau ketika pisahnya tali pusar yang masih nyangkut di anak. Nah, hari itulah yang diidentikan dengan bayuh karakter itu. Makanya dari sana akan muncul karakter-karakter seorang anak ini. Tergantung hari kapan tali pusar itu lepas dari cabang bayi itu. Nah, inilah menyebabkan ada beberapa bayuhan-bayuhan atau penauran-penauran yang terkait dengan hutang-hutang atau yang dilakukan perjanjian antara bayi dengan saudara empatnya, baik yang sudah masih dalam kandungan dan sesudah di luar kandungan. Ring pamarginnyane, bebayuan mapaiketan sareng pamargin malukat antuk pabersihan nganggen tirta sekala niskala. Upacara bebayuan oton dados pamargi manggihin kahanan imbang ring kauripan antuk nyujur kasukertan. Pamargi puniki nenten wantah ngemit dresta, nanging taler ngukuhang budaya lokal Bali ring tengahing modernisasi. Upacara bebayuan oton taler dados pangeling tur cihna bakti, mangda kramane setata ngraksa tetamian budaya Bali, pinaka pahan kauripan, sapisanan cihna bakti majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa. Hendra, Bali TV. Indik pamargin Nyepi, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, die, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggen sampian busung matulang lindung wastané dengan bebayuhan wrastapikalpa, langsung personilipun dadi pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. Terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. Jadi di Nusa Penida, cuaca panas terik ini kini membuat sebagian besar wilayah Nusa Penida semakin kering dan tandus rupiah. Herawati mengatakan kini telah dilakukan penyitaan 31 juta rupiah. Dari tindak pidana yang telah memiliki kekuatan hukum tetap. Dan lima butir ekstasi berat bersih 1,70 gram. Saat diperiksa, tersangka lalu mengaku Pamiarsa, akéh gatra nglimbak Nyepi kamargiang nepet ring rahina Tilem Kasanga. Nanging selehin saking dresta tua, Nyepi katah kamargiang ring penanggal apisan sasih kedasa utawi rahina wusan Tilem Kasanga. Indiké inucap katugesang Ketua PADI Provinsi Bali. Nyoman Kenak maosang, Nyepi sané kamargiang rauhé mangkin sampun anutin dresta kuna utawi tua, ring rahina Tilem sasih kasanga kamargiang tawur, tur rahina bénjangnyané penanggal apisan sasih kedasa kamargiang catur brata penyepian. Pamargi inucap sakadi sané munggah ring lontar Aji Swamandala saha lontar Sri Jaya Kesuna. Lianan punika, ring pamargin tawur ring rahina Tilem mapaiketan sareng tawur ring Pura Besakih. Nyoman Kenak ngwewehin, sawatara warsa 1960, anutin saking lontar Sundarigama, Nyepi kabaosang kamargiang nepet ring Tilem Kasanga, raris pamargi Nyepi mawali kamargiang ring penanggal apisan sasih kedasa ring 1983. Antuk punika, ngawit 1960-an kantos 1982, pamargi inucap anutin panarka anyar sané mabinayan saking dresta tua utawi kuno. Pelaksanaan Nyepi yang kita laksanakan di saat ini dari tahun 1 Saka sampai tahun sekarang ini kan merupakan tradisi kuno. Nah, ini merupakan tradisi kuno yang memang dasarnya ada beberapa sastra-sastra yang sangat, apa, memperkuat tradisi kuno itu ya. Salah satunya yaitu adalah Aji Swamandala, Jaya Kesuna, Tutur Nini Betara, Dewa Tatwa, Nini Betara Putranjaya, dan Ronggo Segara Bumi, Widi Sastra, Ronggo Segara Bumi. Banyak sekali bahwa pelaksanaan tawur itu dilaksanakan di saat Tileming Sasih Kasanga. Ya, karena itu kaitannya dengan Ekadasa Ludra kan, karena dalam sastra, hampir semua sastra mengatakan bahwa tawur itu dilaksanakan pada Tilem. Tileming sasih apa? Kan gitu, Tileming sasih kasanga. Nah, itu Nyepinya baru sasih pisan, apanya, pinanggal pisan sasih kedasa. Sukma, Bali TV. Indik kaluihan carik ring Penarungan. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Musim hujan tiba, bencana banjir bisa mengancam jika kita tidak waspada. Kebiasaan buruk seperti membuang sampah sembarangan bisa menyumbat aliran air. Kita bisa mencegah banjir dengan bergotong royong, menjaga selokan bersih, dan menanam pohon. Siaga di musim hujan, jaga lingkungan kita. Bersama, kita bisa terhindar dari banjir. Delapan penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras ke pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 di pura ini dapat dikelompokkan Ratu Penatih, apa kénten, penyungsung sejebag jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggen pengalihan ini pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Dité pasti ka semeton. Nggih, ring galah 2.30 ngantos 3.30 ring Bali TV. Pamiarsa, ring tengahing agengnyané alih fungsi lahan ring Bali, samaliha sawatara subak ring Bali kantun kukuh tur kapretenin becik pinaka witning kauripan. Rauh mangkin tambis atenga carik ring sawatara subak ring Désa Penarungan Mengwi miwah Désa Sibang Gedé Abiansemal Badung dados objek wisata alam. Kaluihan carik sida kasaksiang, sapisanan parikrama saking petani ring Désa Sibang Gedé, Abiansemal miwah Désa Penarungan Mengwi, para petani ring genah inucap, kantun kukuh mretenin carikipun, nénten kadaut antuk ngadol lahanipun. Samaliha, ring kalih carik inucap sampun kawangun margi beton, sané ngawinang sepéda motor sida mamargi ka tengah cariké. Margi inucap ketah kaanggén majeng kramané antuk mawisata alam tur ngaksiang parikrama pertanian. Pakantenan petani sané kantun matakap tur dasan kedis kokokan sida kasaksiang. Kahanan inucap nincapang kaluihan wisata alam ring Désa Penarungan. Silih tunggil krama Sibang, I Wayan Dania maosang, wisata alam marupa carik ring kalih genah inucap kantun nglimbak. Tur akéh taler ngedautin para investor. Nanging madasar kasumakenan krama subak tur petani ring kalih désa punika antuk ngembel tur mretenin, majanten durung wénten carik sané kauwah dados vila. Manut dané, kasumakenan krama subak patut kaapresiasi, dané mastikayang krama lokal miwah petani sida polih panyayup saking baga pemerintah. Pak Yan. Karena sawah ini adalah sangat produktif. Yang kedua, tidak kekurangan air. Yang ketiga adalah petaninya itu rajin untuk anu, menanam padi, menanam hal-hal yang lain. Oleh karena itu, kesimpulannya, subak sangat berperan terkait dengan bersatunya petani untuk apa itu namanya, memproses lahannya menjadi lahan tetap pertanian. Orang luar kemari jelas dia juga ingin bertani, bukan berkebun di sini, bukan apa itu, gitu ya. Saya lihat tidak ada pelanggaran tata ruang di sini, Pak Yan. Ya, itu udah karena kesepakatan daripada subak. Ya. Tios madué pakantenan sané luih tur asri, sawatara petani ring Désa Penarungan rauh mangkin taler kantun ngamargiang verifikasi pertanian, ngawit saking nandur bunga, padi, miwah pala gantung. Sweca, Bali TV. Indik nagingin galah pangawit warsa antuk maolahraga. Orti punika jagi katur malih ajebos. Playlist setiap hari pukul 13 dan 14 WITA hanya di Bali TV. Pamiarsa, ring pangawit warsa 2026, wewidangan Peninsula Nusa Dua dados silih tunggil destinasi favorit krama antuk nelasang galah. Daweg galah semeng wewidangan ring Pasisi Inucap sampun kakosekin kramane sane maolahraga sinambi ngaksiang.